Diantar istri kamu. Dong dijo ada cerita punyan dadap mabuah buluan. Kreatif san. Eh, metelah bayun canggan ini. Céléng kamarnya. Nah, ayah. Ayam goréngé ayah mara. Terus, terus. Terus, terus. Nu gedé, bayuné nu gedé. Bin, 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 terus. Pang harus dingeh sing nyan hati ci to. Sing cang ngomong jani. Nyén né kalau ngomongnya jani. Masuk, masuk. Masuk, masuk. Monitor, monitor. Posisi di mana, posisi di mana, tolong dipantau. Di sini, di sini, di sini. Diguling aja, Mak, terus ini berlayar, Pak. Ini Bapak Kapolda kan, ini. Oh. Ini bodoh, ini bodoh. Anu ké, anu, oh. Kéné, sekarang ditu anu nyaga dong. Nah, dlo-dlo ada kadang ada kerawan. Jaga sekarang, nah, nah, nah. Ané masaut. Cang ngomong di hati, ia masaut. Segera tiang. Tuh, Cokorda. Ya, Cokorda. Lingsir Puri. Nglingsir Puri, rauh. Melinggih di bedén bermasyarakat dengan masyarakat, itulah yang luar biasa. Nah, itu nak melinggih. Melinggih, kalau kawan, ngomong dia jadi ngomong nih. Sing jero nanang dén, sing jero di kursi negak kéné. Cicing nak lumpuh tuh ya. Menang dia sih lumpuh dong. Lumpuh. Ini ngomong. Lakon asosiasi nang deh. Apa? Saya mau berpikir masih jenuh. Iya. Di ujung penyakit ini sih. Iya, penyakit beliau jadi. Loh, ini mau belanja mau di Indomaret, di ujung bang penyakit jak kasir. Iya, bener. Pak, ini belanjanya 24.000, Pak, bayar 50. Ini, Pak, kembalian. Tunggu struknya ya, kata struk. Gimana, saya sehat nggak? Pesu tangan saya. Dija ci sekolah di sana. Di SN. SN apa? Tuh, sekolah dasar, tuh, SN. SD, gitu, nah. Makanya ini luar biasa dawa aku mau ngomong. Pidan ngayah. Iya, ngayah dija ci bedén, nip di Pura Madya ni dija dén ada ditu dauh ni dén ngayah. Bedaja dén ci diparkir di tegang di guling tu. Bah, guling. Dija dén. Guling siap tu. Guling siap ya? San mesen ya, calampak, kalau guling siap, siap. Sing teka. Siap. Teka, teka gilir. Cing, guling. Lah. Lah, guys. Mau kena sih? Sing, orang gitu. Oke, tua Panji. Ini dah awak baju motor, ini nak jadi matur. Mabasa alus di Cokorda, Cokorda, Cokorda. Liu Cokorda, ke liu ini nak agung liu. Dah awak ke baju ngomong belajar. Sugra titiang ratu, nawang nyén jauh, titiang matur, ampura nyén titiang riin nunas pangampura, kita nak matur. Sing mencucuk ini, ada ci tutut Cina sugih ini. Wah, coba. Karena nyolahang barang, apa tahu. Telén to, Cokorda bagus to. Sing kéto. Eh, jelema. Eh, ci sing bisa ci impersonate tentang Cokorda bagus. Eh, Cokorda bagus, ya, kan? Lé. Tai pau ni tai luang te. Luang te kalau luang pulas te. Nah, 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 apa yang itu, ini jangan. Telén, tenang Sukra. Sing bisa, Ji. Jangan bisa. Dan yén bos cangé pidan, bos cangé almarhum kéné negak. Nyén, nyén. Pak Warjana almarhum. Oh? Ini, Pak. Basangné mapin bilang. Dini kan Bapak almarhum. Nyén. Bapak Rano. Pidan tuh kéngkén ucap ada yang cak raung sok ninggal. Iya. Ternyata nang lo buyut. Kéné. Ada di empat gitu nuut-nuut gitu. Boleh, ya? Ilu nutup. Bisa. Mau berangkat. Itu pelajaran mungkin. Ada dawa baju ngomong nih. Nih, ini adalah Pura Madya. Kamu kan, anu madan Banjar. Dini. Tengah. Ketoné pragat Banjar dini dah, ada Banjar Tengah. Banjar Tengah, tapi ke sungkem ajak makejang di madan di seluruh Peliatan nih. Peliatan. Makanya dawa kan ngomong pelajar mati seni dini ini nasi nawang gumi Peliatan. Seni, legong ada ini, oleh ada style ini. Kebiar dulu ada style Peliatan. Binatang yang bisa menggambel ini. Apa? Pacet. Tuh tukang bapang baru nih, ngiring Cokorda bagus di dori itu kan yang cing lemau. Apa? Buah-buahan. Apa tuh? Apel. Cang berpikir montor brek lemau ngidang ngiring itu. Cang berpikir mah yang nih mundur ke sing-sing nih. 1 menit ke bah ke lemau nih sengidang ke. Iya. Ternyata yang ngelah batis tuh besik. Masa? Kenyal yang tuh tunggal. Oh gitu? Oh. Hebat. Padahal ini macam-macam ini nah hebat-hebat ngap. Cangé mara uri ngayah main Déwa Ratu demen ati, ya. Jelas. Apa ngawé dong? Engké. Oh, bayar dah. Demen di bidang lo, bayar. Ini bayar. Terus si main mana? Yén cara di warga Gianyar, juari sing di pis main. Apa jadinya? Mobil ini jatuh Cokorda. Cokorda pas gitu, tiap bilang di puri. Cang, kan Pak Wiwah nih, raga ngayah itu. Di Cokorda sembilan kabupaten. Tadi gitu. Cokorda Naindia. Beliau menguasai wilayah Bali itu macam-macam sih. Sulawesi, Indonesia. Ini ngelah. Hah? Nah, ngelah Gianyar, di Tabanan ngelah sih dia. Tapi ini dia Tabanan. Memang ini. Sudah, tuh. Ternyata ada hubung. Memang sih ada mas semeton orang itu. Ih, itu Betara di Merajan Agung kan matugel ya Betara di. Apa itu semeton? Menugang wangun Merajan Agung nyerpis kéné apa dan ngayum di Oh, di anu né gedé kan, gerap né. Oh, kayu-kayu masih iso kan angongnya merajan juga. Matugel itu. Sing matugel adané sisau. Mun waktu ngaé pemerajan di Penebel masih nak duk-duk di jumah tuh, makanya duk itu di Penebel masih meton jadi duk di duk niku. Uling dija ci maan ngalih hubung semeton Betara uling duk bojog. Men duk nika, ida kan metugilan getep-getep, ané di pondok. Duk nika ampun semeton dah. Duk itu apa sih? Angkana nak dini nak kuat nih. Daerah Pelian ini kuat dengan badan panca pemayunan jagat. Apa tuh? Para puri, pura, purana, puruhita, angkana jadi satu kesatuan. Para. Para, para gina, para gaé, para sangin, para badan, para juru, makejang nih. Ini nih, para. Nih, para, angkana para tuh. Ini yang ngolin kucing nih pesu. Ini yang ngolin pesu. Ada apa, ada apa? Weh, ini lagi aja pesu. Weh, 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 para. Jangan, jangan. Ini aja ngolin pesu. Gitu sih cara, gitu sih cara. Enggak. Cara udah cukup udah bagus nih. Ya, kawaji banget. Enggak. Eh, ini bu, beli sugro. Malu, malu, malu. Eh, apa? Kawan Sukumi Pelian tuh, nih. Oh, sini, selamat datang. Eh, bagian bos Satuan Siwan Sundaram. Nyaman. Nyaman apa? Satuan Siwan Sundaram. Kebenaran. Satuan Siwan. Etika. Ijo mana? Mana? Cuma etika. Etika, sopan santun. Buat cewek, san? Apa? Apa sih, Man? Aduh, goreng. Mau sopan lah, macam. Sing sopan ngamah, sopan santun. Oh, santun supaya ada di mangku. Ini sih ngerti nggak? Satuan. Apa, san? Satian, Siwan, apa satuan? Satuan, Siwan, Sundaram. Tadi kéné. Tadi kéné, kéné. Oh, kéné, tadi kéné, tadi liu. Satuan, Siwan, Siwan. Siwan, Sundaram. Gitu. Keindahan, kebenaran, kesucian. Kesucian. Satuan Siwam Sundaram. Kesucian. Kebenaran, kesucian, dan keindahan. Keindahan, mana pelajaran, pelajaran ilmu? Oke dong. Jadi, etika pelajaran macam ini dari pragina benar musuh ngigal ya malu. Belek-belek aja musuh. Apa sih belek jalan besok ini, ya? Ini, oh, sebentar, bentar. Kengkeng sih, ya. Jadi melengah, sih, seperti susah sih. Apa? Si susah sih. Si susah sih apa? Situasi. Oh, kenapa, kenapa, kenapa? Sing kéto bener ya. Maksudnya, ini apa bener nih? Maksudnya, maksudnya pesu, mara pesu lah dah jadi kamu. Saya sing ada ngomong cing ibu, sing ada. Cing ibu, cing cang. Samuane ya, bapak. Ibu aja ngomong Cina. Enggak, ya. Ngerti sih bahasa Bali, bahasa ngibo, ngibo. Bapak, bapak, bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan ngeluhkan saya, saya boleh tulen. Ya, wah, ngomong aja nak lengah, aduh. Kalau mau siapa, usung? Siapa apa? Nak bojog. Siapa? Saya nggak mau. Wah. Siapa? Sing. Cek, cek. Wah, sing, cek. Cek kan nyawa aja, nggak mau, eh. Sing. Nyamuk. Itu aja nyamuk. Menurut teori Darwin, nah, manusia berasal dari kera. Oh, sing, kera, cek, kera, cek, sing. Oyong, ada koné pragat, manusia berasal dari kera. Kera. Dan kera, kucit, bangkung adalah bagian dari satwa. Makanya antara kera. Sing ada satwa tuh, pambelang tamak, yang supir tuh makan satwa. Wah, banjir motor. Eh, lah apa? Lah, kengkeng. Lajin pada di lemong. Mon. Mara tu cang ngomong nganti madan panca pemayunan jagat, ci tu bagian dari para gina. Lima. Né tugas, yé. Lima. Nyatuan sesuatu dadi. Dadi. Wah. Né dan Paragina. Paragina. Né para. Né dong para, né puri, né puri, angkal puri itu adalah memberikan perintah petunjuk. Angkal zaman pidan ada nané madan ngarian sesuunan, né memang petunjuk. Né. Dari puri, puri. Mara nunas ke griya memberikan nané madan sastrané. Nah, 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 sorry kalau ngomong itu. Engkén? Ternyata di puri itu bukan memang petunjuk, memang perawatan. Engkén? Memang petunjuk udah nih, langsung aja rujuk ke rumah sakit umum gitu. Puri dija? Puri Raharja. Oh, I Gedé lah rumah sakit tuh. I Gedénya. I Gedé lah kamar di muka tuh, mara mencelep tuh kan mesti I Gedé. IGD. Instalasi darurat. Salah, Ki banci ngomong. Cacat. Loh, ini lagi siapa? Né puri. Puri. Makanya sudah puri, matimbal ajak pura. Pura. Makanya pura né paling tegeh. Oh, bener. Angkal Tuhan né paling tegeh, oh. Ngalih déwa né. Né. Tuun ngalih déwi. Né tuun tuh. Makanya déwa né. Iya, né ada né, Purana. Purana. Purana ngomong sastra, ngomong ané madan sastra. Sastra. Makanya supaya ngomong sastra pasti sesuatu yang manis. Manis. Angkal Arya Dwi Pangga kanti bakat madan I Mesin gara-gara apa? Karena Mesin jatuh cinta ya, Arya Dwi Pangga. Sing. Apa? Karena puisi né. Padahal Kamandanu dot ajak madan Mesin. Tapi akhirnya Arya Dwi Pangga ngandénin I Mesin karena puisi né begitu menyentuh. Sing. Lon menjaga. Gue sih sing nawang. Ini. Kenapa sampai Mesin nya ajak Arya Dwi Pangga? Kenapa? Dengan bos surat lagi. Iya. Apal Banjar Pandai dengan surat. Kemudian apa hidup di zaman now ya? Di sini dulu. Padahal né Purana. Purana. Purana, saudara, né adalah Puruhita. Puruhita. Né ngomong né madan Pandita, Pinandita, né berdasar. Angkal nama tetangan udah ini ngawin. Oh. Dak, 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 oh. Semal kaci melinggih né. Nyén aja cang ngigel né. Ini udah cang aja. Iya. Udah begendam apa baju ya cara nandé aja udah cuma melinggih gitu. Nah, itu baca pemayu jangan. Makanya jadi belajar masih kita. Wah, tadi para bino belajar masih sesanan ki. Mana sih? Yén, yén, yén ngigel, eh. Coba dia masih. Bo. Nah, coba. Bo. Nah, iya. Yén ngigel, eh. Nah. Nah, kalau ngigel. Coba. Kan mau orang ajak bo. Nah, coba. Bo. Suksma. Ngigel. Yo beli, yo nyak. Si cewek, si. Ngigel. Nah, nah. Oke. Nah, ngigel, eh. Nah, mencoba. Kan mau orang ajak bo. Nah. Nah. Cewek lagi. Nah, ngigel. Ngigel, ngigel. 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 Iya. Kecerane. Kecerane kebang nih, Boy. Oh, iya. Kenapa petani? Oh. Iya, biar suci. Nah. Wah, tata Bang Sopir. Bang, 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 bang. Bayu gedé. Oh, iya. Iya, apa pedih. Apa artinya? Ngopo pak sobek sepi jari tengkuak kupu-kupu. Iya, wah, acung, acung, acupak, cupak. Bahasa apa tuh? Kacang uju yen ngecabe-cabe ngecek-ngecek ngecar kecambah. Munyi apa tuh? Anu mancing pagi lagi. Mancing. Itu sih ngerti. Selendé. Selendé. Matur kusuma sungsema. Apa kusuma? Nggih. Suksema. Matur kusama. Suksema. Matur kusama. Suksema. Kusama. Sing lagi suksema. Kusama. Suksema. Kusama. S U K. S U K. Dibaca su. Su. S M A. SMA. Dibaca sema. Suksema. Masuk SMA. Kawan. Suksma. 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 Udah sih ini semua, Bu. Pelajaran masih ini daerah Peliak kan ada siapa nih? Apa? Bahasa Inggris bisa sih, bisa. Bisa. Orang ini tentang Calonarang nih. Oke, ladies and gentlemen, good night. Good evening. Ladies and gentlemen, good night. Ladies and gentlemen, good night. Thank you very much for your coming in Peliatan Village. This is your performance tonight, Calonarang. Calonarang University. Performance tonight. Nah, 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 lanjut, lanjut. Yang penting ngerti. Nah, nah, nah. Sing nawang cang bahasa Inggris cang jis. Itu minimal, Mang. Wih, ibarat udah. 100. Lah, ya, betul. Karena belum kayak di restoran, look. Itu juga. Resepsionis bagian cook. Sering kan? Ijo ada resepsionis bagian cook ya. Cang. Resepsionis depan, cook belakang. Jangan di muka ada badan resepsionis bagian cook. Iya dong. Wah, ini mesti bahasa Inggris, ada tamu liwat. Cook. Aduh, mas ya. Sama, sama bahasa Inggris. Oke, you speak English, speak English. Yes. Oh. Tonight is special performance. This is a performance tonight. Ya. Peliatan Village and Banjar Tengah. Apa? Banjar Tengah. Benar orang Banjar Tengah. Oke, terus? Banjar Middle. Middle Banjar. Middle Banjar. Middle Banjar and Peliatan and the looking. Looking apa? Peliatan. Anjing ngomong. Nah? Bahasa Inggris. Apa aja? Bahasa Inggris. Nah, orang tentang lingkungan ini, oke. Tamu liung baik. Yang tamu. Ini. Yang tamu. Oh, sira. Udah mau ngomong. Daripada musik. Udah mau. Dia orang jak liar. Udah mau. Dalam. Tiang je matur ja Ida Betara nyen ngeden bahwa ibu istirahat. Karena biasa. Cang kene ke besakih kan, cang matur ja Betara cang. Cang kan mengusui besakih kan. Enggak ya. Bukan karya Panca Wali Krama di. Oh, liu tu rame ini macam. Cang pitu cang ajak ke besakih. Boleh, no? Ajak keluarga, ayo ke besakih. Di Jemus pun, di Pedaman Pasek. Hah? Cang kan Pasek. Hah? Pasek Komi, cang. Bekas ya? Oh, Pedaman Pasek, jam 7 di besakih. Boleh, no? Jam tengah 5 berangkat, pecah, pemerintah ke bolong saja. Beliau. Nanti jam 9, cang nu ngantri, ini mengkelung mesin, ngalih dewa, ini ngalih sakit ada ini. Mau deh, no? Pedaman Pandai, mencelep. Udah, cuma. Itu muspo. Kalau nggak di bahasa, muspo dia ke Pandai. Itu muspo. Itu udah Pandai sampaikan, saya udah Pandai pasang. Yang gigi bosan itu kan, ya, Bang. Nah, macet tadi. Hah? Jangan ini sepi, jangan, jangan ya. Masa? Pas hari, oh. Wah, kan ada sih udah, jangan, jangan. Ini caranya lo di perluan waktu. Biar ya waktu. Udah, udah, ngomong perluan tempat, itu melengah. Iya, sini jauh dari sini. Di jalan Jembatan ini Nyu Kuning kan ini? Pempatan. Sini kalau Nyu Kuning? Nyu Kuning. Ih, Nyu Kuning di Pulau Dalam. Oh. Bengkol tuh. Isi patungnya. Patung. Apa tuh? Busan tuh gitu. Sini aja lihat syukur. Lihat syukur. Di jone, yang di Tabanan, Pak, yang ngambil nak jam 9, bu ngawit, nak jam 11, bu subuh ndes. Nggih, nggih. Jelas, ambil, ambil di Nyu Kuning. Ada yang liwat di Pulau Dalam tu nak ingat, ingat ngeber. Nggih. Liwat yang kamu telepon yang payah, yang pun dikir. Kon ngeber. Di Jogja. Maksud. Si orang ngepel ke Wayan Sukro. Jika kamu mondok. Apa yang mahal, bocah? Nah, kamu becik di sini. Tik, tik. Sing idang. Adi sing. Sama gandeng gudang. Kan di motor kayaknya. Kan telepon payah yang pun dikit. Ini dia. Mana oke nawang gandeng. Benar, cincin menurut aku mesti main. Mahal. Kemana, Bang? Ada beli Pasio. Oh, Pasio? Ada enam beli kuang dulu. Tadi semua? Pasio. Ada enam. Pasio, sing Pasio. Cicil lah, enam. Motor, motor baru tu. Anu, motor Stipo, gitu, Pak. Motor apa? Motor Stipo. Saya kéné sakit sirah. Bukan baru, yang mana baru tuh? Udah, cewek-cewek di luar ngomong Stipo tuh. Milano. Oh, Milano. Satu Stipo. Jos, tadi Stipo tadi. Coba tadi ini. Duh, ngomong ini. Hybrid tuh. Apa ini tadi ini? Ngomong beli. Apa tuh namanya? Encén, Colosseum. Bawang. Jalan Nyo Kuning. Jalan aspal. Oh, jalan aspal, jalan aspal. Nah, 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 lanjut, nah. Kan ini aja, kan, itu. Hah? Wong uli Lod Pura, kan? Hah? Sret, pengkolan. Lod Pura kan tembok. Lod Pura. Lod Pura. Wéh, di Pura Taman Ibu di Bosén, sret. Oh, di Pura sih mana ngomong? Di jalan, eh. Enggak sih, di Pura, Pura, dia mati. Apa aja itu, Pura? Mana, Pura aja? Mundur, jangan. Sini, mundur. Ih, gini dah itu. Sudah kéngkén. Oh, di jalan itu. Cepat lah ini. Wih. Ini jalan bypass itu. Bypass, bypass. Jangan apa main, apa montor tuh di Tabanan lamis sekitar ada sih setengah liter. Udah. Iya, gitu nih. Iya, nah, jangan motor jangan di numpang, jangan main kan. Ya, balik. Nah, ini motor sih, cepet, cepet dari ini. Cepet dari ini. Pasti oci usah cepet dari ini. Cepet dari ini, 3 bulan semuanya cepet dari ini. Ini dari. Ya, lalu kamu udah bayar 3 bulan, saya dari cepet-cepet. Ya, jangan. Nah, kalau banjir, Bu. Nah, bisa ngerti. Ci, sing ngerti. Kalau orang kena rago ngikelin jadi pelian, kan dasar hidup dia. Nah. Pengawang jadi etika. Koné ngomong estetika, etika, logika. Logika. Bagian mau nanya cek pada dedengan. Nah. Menurut pesu mau beli es sesanan. Ngomong sih, payu ngomong-ngomong ah. Kan benar. Kayak pesu nih, cuma itu. Ini serius bukan. Engké ada orang. Kan tadi mau orang, hei, nggak boleh bel, ngajak pesu. Mati nih, eh. Ini orang mati. Cek, dok. Ngerti, ngerti ya, Ci. Dok ternyata. Oke. Benar, Ci, ngomong. Ngomong. Benar. Iya, iya. Itu nih dia tidak sing sehat. Bayu, mau ngapa-ngapa, nah. Ini ngapa-ngapa mau Bayu, mau kéné lagi. Wah, saya mau kéné lagi. Bayu, mau ngapa-ngapa? Mau ngapa, aja kudu banget. Karena di sini mau Bayu jadi Bayu, mau ngapa-ngapa, kan dia cuma Bayu. Kau masuk dia bodoh. Apa gunanya mau Bayu? Mau Bayu, kan dia bayar. Apa bayar? Mau Bayu apa pantes? Oh, berarti Bayu udah bayar. Bayar. Oh, mana yang belanja main ini di MBM, si namanya Bayu pegawai itu. Nah. Dia mau segawa apa? Dia cara jauh mau agama, yang mau si dong dia agama main tes. Dibiar dia, woi. Apa? Apa lawan dia? Apa takon? Dia apa dua cina kona? Eh, halo. Ini. Apa cina kona? Jangan takon. Nyén kalian ada banyak kena ini ada. Orang dia, ngomong-ngomong si kalian siap. Wah! Nyén ada kalian ada banyak kena. Nah, nyén. Jangan semua. Di kantong takon sih dia. Nyén. Cina mana jelek kata kalian? Sulendra. Sing, sing, sing. Nah, Upit. Sing. Eh? Ini ada nih. Coba dia sebenarnya ada. Sing nawang. Jangan takon. Jangan takon casi mulai dini tuh. Dia pun nawang dia ada dia tuh kayak dia. Nah, itu ini yang mau takon ya. Jangan mau tentang agama, dia dia jauh dari dia. Mau tentang agama apa omong sih? Jadi mesti ngatain. Udah agama omong. Tapi gaji agama ya. Jalan, nggih. Mas kan cuma ngomong sebagian ruwet kerja agama. Domong, jalanan. Engké nak jalan agama. Agama engké, ngaji ngaji engké. Apa mana agama? Tuh, apa ada? Agama, dia tidak, apa dia pegangan? Oh, iya. Dong. Ini jadi agama apa? Iya, ageman maru pegangan hidup. A. Agama. A. A. Tidak. Agama. Gam. Gam apa? Sesuatu. A. Pergi. Sesuatu yang tidak pergi atau lama disebut dengan agama. Tuntunan hidup masyarakat dan tuntunan hidup manusia disebut dengan agama. Maka di Bali tadi gamo. Gamo ya? Gamo itu gigisian. Makanya belen agama di India ngajak agama di Bali. Apa bedanya? Di India ada sastra Weda. Sastra Weda. Di Bali ada né madan Purana dan Itihasa. Iya, Weda. Sastra Weda Acintya. Acintya artinya? Tak terpikirkan. Yén di Bali? Ngidang ngaé acintya berarti orang Bali memikirkan yang tidak terpikirkan sama sekali. Hebat nak Bali itu. Adarma. Adarma. A. A. Tidak. Tidak. Darma, kebaikan, tidak baik. Amerta. Amerta. A artinya tidak, merta artinya mertiu, kematian, tidak mati, abadi. Tapi di Bali ada bisa merta tadi. Nah. Nah, coba pikir tuh. Merta itu menyamanya jiwi itu biasanya. Jiwi sama. Iya. Beli merta namanya. Dikupit aja ngomong. Man cara curang sia kamu, kéngkén tu rasa, serat satuang sia. Makanya jadi. Lu raga nawang agama, nawang ini. Patut kalau raga jadi hidup paling badan di Bali ini kan vaksin ritual ini kan jalan, tapi sing nawang pemaknané. Oh, gitu. Kadang liu raga jalan, patut cara jadi dong. Man, man. Ibi apa orang ibi? Ibi Saraswati. Ini yang orang Saraswati. Bukan, bukan, bukan. Ban. Beli, beli, beli. Adi ibi Saraswati kelengaran icen baca ci. Kalender 2004, ternyata di. Ibi itu Banyu Pinaro. Banyu Pinaro. Angkala to adané madan Ritus Saraswati. Angkala ngawet yang madan apa dari Kajeng Kliwon Punglas Tali. Punglas Tali. Angkala dan Punglas Tali. Punglas Tali. Lepas, tali lepas. Oh. Tali ikatan. Ikatan. Karena di madan Ida Betara Watugunung nganten di madan ibuné. Oh, Dewi Sita, ya Sita. Oh, dong. Ibu. Nah, boleh. Benar, Dewi Sita. Ya, Sita. Dia Sita lawané dia Landep. Landep. Angkala itu purbané ada di madan wuku. Wuku. Watugunung. Watugunung angkala duka Ida Betara Wisnu. Séda apa Ida Betara Watugunung. Man, man, man. Ditu lantas séda angkala adané, ané bin mani itu ada di mana? Apa hari Minggu dah adané runtuh Watugunung. Watu. Angkala sejebak jagat Bali kena sebal. Sebal. Ungkap sanggah sing dadi. Man. Tuh, oh, bin mani ini duka Ida Betara Wisnu, bin kentang, oh, bangké ini milah. Hah? Oh, ulung atas di madan. Ditu di madan dindik candung, eh. Candung. Adané di hari Senin tu candung watang. Candung watang. Bin kentang milah adané paét-paétan di hari Selasa. Bin apa ke daerah Sulang? Ijo. Kremasi ya. Susi. Paét. Paét, paét, paét. Paét, paét, bangké ke Ida Begawan Buddha. Iya. Ditu dah ampun pada mengo urip apa begitu. Kalau di hari Rebo adané Buddha urip. Boleh kita bangké ke Ida Begawan Wraspati. Ajak ke toko kue itu di daerah Mawang, ada Sumber Urip. Kan kue itu bahan kue Sumber Urip. Dia kan berbagai bahan kue. Oh, Buddha Urip, ayo, Buddha Urip. Di Wraspati, ya? Itu, angkala itu ada urip ke bekas. Urip ke bekas. Hidup seumur hidup, kan ada pokoknya hidup, hidup. Hidup, hidup. Angkala ada pengetegan. Pengetegan. Itu yang pengetegan. Heeh. Oh, dan di hari Jumat ada barang Begawan Sukra. Sukra. Itu pengredanan. Oh, pengredana, ya. Ah, pengredana itu mara bin mani nunas panugrahan di Saraswati, eh. Bin mani ini madan? Mara, dan bin mani hari Minggu ada Banyu Pinaro. Banyu. Air. Pinaro. Pinaro. Banyu pinaweruh. Maksudnya apa? Banyu pinaka kaweruhan, dari air itulah menyebar sebuah kehidupan. Makanya seluruh organ tubuh manusia 80% terdiri dari air. Oh. Makanya itu, raga Bali harus tawang ritus. Ritus, eh. Jalan, kadang nak mau jalan kalau tidak dipahami. Nah, Bali tuh hebat. Oke. Oke. Nah, Bali hebat tuh beli using teori ini. Oh. Yang penting yang berjalan apa ané gaé pidan, makanya konsep di Bali nami lan ngwerdi apa ané ketamian tuh werdian. Angkala cang takon palinggih di Jawa sarana. Oh, palinggih biasa apa? Linggih. Oh, linggih. Lho, aksarané apa tadi? Lho, aksarané apa? Palinggih, palinggih. Tugel di tugel di Jawa sarana. D, U, D, U, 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 U. Wah, aksarané. Mencari ciri Jawa aksarané. Palinggih itu aksarané adalah nak istri-istri liu ibu-ibu orang, sai orang ngején jun panek, coba aksara. Angkala itu ada péré, ada coblong, ada di badan carakan, ada di badan candra, ada di badan winu, ada di badan nada. To aksara palinggih. Yén di awak cén aksarané? Di jauh. Di bong. Oh, iya, bongné apa? Di basang. Di bong, di basang, di sisik. Apa tuh? Yén di bong apa? Ang. Oh, ini ang. Makanya sing mandi ya, ang. Oh, ang. Apa ini? Ini betén aksara. Ini apa nih? Ah. Ah. Oh, ini ah. Asal panas ini pasti melekah mana dari ang. Ah. Kalau asal bepragat kayaknya petengnya. Ah. Oh, ini ah. Ah. Iya, ini orang ini, Mas. Ini pinaka waduk. Oh, ini pembakaran ini. Ini pembakaran proses pemutaran nih madan kundalini nih. Hah? Makanya ini nak masak, nih, pemasak nih. Masak, eh? Kok? Oh, ini ko, kan? Makanya gabung aksara angku ah. Cuma itu aksara kéto. Ku tu cang sing percaya. Yang ada ahnya. Si ku tu cang sing percaya. Makanya kéto. Patuh jangan ngatur jangan dija aksarané. Dija. Né yang ngatur jangan dija aksara doang né. Angkala ketika nak proses ngejang tu, bo aksara, ngejang ci janang, celek ci dupa, ang majalan. Suud sirat ci bandita, ong majalan. Ayam ci jadi né madan ma, angkala né madan Brahma, Wisnu, Iswara. Oh, ada madan api, ada madan ia, ada madan angin. Berarti angkala dini nama sesapa. Oh, ditu berarti gedé sana aksara di Pura Dalem, Cio. Iya. Pun api gedé teka pemadam itu. Eh, cicing, cicing. Ke Pura Dalem, ke puun. Api gedé. Ah, teka pemadam, iya. Aduh, aneh banget, Ben. Apa lebaran, Ben? Wah, kalau kéto ditu nak aksara, nak pidan kéto lingsir. Tenget ya ngejang aksara, kéwala raga jadi bes lebih-lebih. Karena nak tua pidan nawang. Inggih. Ayu wéra tan sidi, palania keputusan Sang Hyang Aji Sarwati dong orang-orang sing sidi, makanya pidan cukup melaksanakan udah menggenep tak kono. Bukan ngaé raga belog, tapi ngaé Bali do tenget. Yang jadi semakin dibuka tentang sastra Bali menggenep tak kono aja. Kemudian mesti kéné, sadi kéné, kemudian mesti kéné, sadi kéto. Repot saja. Nah, tua pidan anu kéto, tanema pang nyak memula anu kéto, pang nyak mentik ke kéto. Angkala ada madan mula istilah mula kéto. Mula kéto. Angkala cara jadi ci ijo ci ada. Di Kediri. Di Kediri, ci sing nawang. Bumi benyah. Wéh, ci sing nawang. Nah, cenik-cenik makejang ilang ini ci nawang. Hah? Umur 3 bulan, sing ada menang. Nyén kadén maling pada orang itu. Né besik beneh, Bang Amung. Ini tadi né. Menjadi ini cara Man tugas oleh jero bendésa, raga ini mau seselah. Hah? Nengokin gumi kéngkén ini. Iya, kok itu main jalan. Hah?